Amren Aithi along Nirmol Roy ahem me chodet. Bura Teron arong kachokim pon ningkan 99 arta kechok arni katalon pon. Karbi Lammet Amei Kheroni aro asai hem kangpu pon. JCCPA asong atum pen pherangke amei kangni. Singhason MAC Cup Football Cup kapathu. Karbi Longri Abirta kelang arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Sami Kabin Teronpi, pini birta angton ber arju pon-ik sinang. West Karbi Anglong District Hamren Aithi kimi along Nirmol Roy ahem Matijong niphai 19 arni kangsam apor me chodet. Me kecho kethe-o ajok adung arai atum anta rapdun tong thekthedetlo. Malomso aphi fire brigade atum paledunlo. Kaprek ahem kachiteren aphan khangdunlo bonta fire brigade atum tongsekot pen keledun thekthedet ajok hem arlo kedo ahormu anta chopon laplo. Hamren pen Raikom Bey, Karbi Longri Abirta. Gas, fire brigade bang alo. Bang lo. Bang alo bo. Kevang, kevang lo. Dam jabi. Lakha 22 Sarupathar constituency kaparlo Japralangso Bura Teron arong chokim pon. Matijong niphai 19 arni anke ningkan 99 kechok. Lasi arni pachetondunsi Bura Teron Village Committee atum pen patirpi ponsi talon pon. Labangso rong kachokim kedamtang 1922 pen rong rup chokim choboche vangbomsi pining 2021 an ningkan 99 arni kechok arni talon pon. Bangso katalon pon along Bura Teron Village Committee amaiphu Bronson Teron pensi mei chari pon. Lapen konchunbang Dilip Teron ahin pensi mei thepi jai pon. Bangso amei along alohi aman pen Sarupathar Youth in-charge Joy Babu Ingti, Bura Teron arong asar Longki Teron lapen kaprek kaprek man pen kedo atum chetongdun. Bura Teron arong along kedamtang arni Joy Babu Ingti kahumri pon pen Bura Teron arong along akesung theklongsi sai keklem ponji aphan lamchak kachipi ateng non puthot sai klem ponlo lapen pini Bura Teron arong ningkan 99 kechok ahut chetongdunsi puthot sai keklem along an Bura Teron gaonbura atum pen sai keklem along an kahumri damthu. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Nelitum hedi, lasi laso along karkli kethok kejir pon ke Vumun Mukanda mesen, lapen nanglitum non nangkarju kadokave media atum ta aphrangsi choro parpiklo, lapen nelitum mesen pen thok pon jir ponlo, lasi kethok kejir ta mesen, ako la-an sose netum rong isi ro isi sitame mesen pen thok pen jir pon longlo, lasi pirthe Dak President Secretary la Bura Teron rong kachepahemphu atum dak 99 years kechok laso a celebration ji lapen kevangji lang 100 years ahut kosonsi Golden Jubilee ahut ka-celebrate ji ma pu laso aphuthak kachingvai nang pu pensi neliphan nangphadun lapen neli nangchetonglo. Neli ning charongpiklo. Lapen laso aphrang tame neli hopta isi ne, irui ni, irui ni aphrang ne laso rong vang, lasi dak kedo kave kadure ason sitame laso aphrang sitame vang lapen dak la rong thiri, mane rong kangsam laso ke rong kedam, laso atum kacheleng kesung lahai aphan ta do, lasi laso arni ahut itum chingvai do. Laso aphrang hedi, chiklo jon aphrang sitame chingvai do. Laso aphrang ahut netum chingvailo, lasi pangcheng nang pusi ahut rong asor pen chingvai sarsi. Rong asor atumsi klem ko, dak President Secretary la Bura Teron rong kachepahemphu atum dak 99 years kechok laso a celebration ji lapen kevangji lang 100 years ahut kosonsi Golden Jubilee ahut ka-celebrate ji ma pu laso aphuthak kachingvai nang pu pensi neliphan nangphadun lapen neli nangchetonglo. Neli ning charongpiklo. Lapen laso aphrang tame neli hopta isi ne, irui ni, irui ni aphrang ne laso rong vang, lasi dak kedo kave kadure ason sitame laso aphrang sitame vang lapen dak la rong Thiri, mane Rongkangsam laso ke rong kedam, laso atovar kacheleng kesung lahai aphan ta do, lasi laso arni ahut itum chingvai do. Laso aphrang hedi, chiklo jon aphrang seme chingvai do. Laso aphrang ahut netum chingvailo, lasi pangcheng nang pusi ahut rong asor pen chingvai sarsi. Rong asor atum si klemlo, lapen chepaduk pen penang an unlo, lasi neli methang jongjong pen seme laso arni ahut chechak tekanglo je un an seme neli cherapdunpo lapen non la by January an abangke la Rongkangsam kedam atovar setame mesen pen chelenglongpo pusi. Rongkangsam kedam atovar. La tame ekdom la cheleng phunlongpo, gari pon mesen an tovar bonaipo pusi laso arni chechak tekanglo, lasi non kevangjilang an abangke, mane la rong kedam, Rongkangsam kedam atovar seme pinepo lapen an seme la rong asor aphan ka-development ahin pen an seme itum chingvai ponbompo lapen dak president secretary pen danglo, rong asar pen danglo seme ladak facility kopima government kelongji aphan anta itum angdung isi pen kachetudun pen lason government facility vanji aphan itum chetudunpo pusi laso alam pachininlo. Ante labangso Bura Teron arong ke pini nangli nanghumrilo lapen kaprek along nangli kahumri dam aphan ta nangli kemang do ma? Ola dolo lapen la Sarupathar laso angkang abangke neli angdengpi Karbi Anglong pu ke pudam, ne seme Sarupathar angdengpi abang, Sarupathar angkang arlo an abangke un an abangke kacherap kachetoi aphan abangke bor-i ponbomlo. Nijang Karbi Anglong Kopili MAC constituency angkang arlo Kheroni Karbi Lammet Aro Matijong niphai 19 arni Karbi Lammet Amei Kheroni aro atum asaihem kangpupon. Kheroni Sport Association ameiphu Dhon Dera ahin pensi ingpupon. Laso asaihem kimi ingpupon bangso asaihem kangpu along kechengsi Ramdhon Timung pensi KLA alama pangjarpon. Karbi Lammet Amei atiripi achom-e chunbang Ramsing Phangcho pensi Karbi Lammet Amei alama aphuthak ethe theni than pachinipon. Bangso asaihem ingpudet aphi KLA Kheroni aro achunbang Sar Chandra Singh Dera pen kitap calendar kepaklangponji aphan thanpon. Lapen kadokave atum cherap chetudunji aphan ta kachiningripon. Chengkha pen Babu Teron, Karbi Longri Abirta. Ladak Langmi, Kheroni Lammet Amei aro laso saihem kangpu along neli ta chetongdun-iklo. Lapen ke ning theparlo, labangso Lammet aro pen ansose Karbi alam lun tomo ansose pechanponpo lapen alanglitum kevangji apor ahut sitame alanglitum ansose keklem kedam mesenpo pusi neli ning theparlo lapen ke alanglitum dak klembangphu bangphi do-an aphan sitame neli Arnam angno ahirjume hangpisi alanglitum aphan choro pajirlo. Kardom. Ahokpet kachoro nangji abangke Kheroni Sport Association atum pen lapen Kheroni High School atum pen labangso alanglitum kekim ahem, asai hem abangke netum aphan nangtum lammet amei abang dothek an donoi pu amatsi non nanglitum abangke permanent pulo labangso hem kimtong thek-o abangke nangtum ningkan ko-an ma ningkan 400 ta donoi pu nangkepek abangke alanglitum aphan choro diti un-e. Lasi lapen abangke paper media atum, Kheroni along do paper media atum aphan dopik. Paper media tongnu alangtum abangke labangso nangpathangpi abang lapen labangso alam pathakpi abangke neli seng aklong pen chorolo. Lasi pini abang ekdom alir acham pen chun pamelo. Labangso along tongdun abangke organization mate asong dopik. Asong non neli dung do abangke Dhorom Amei along klem keklem alangli amei phulo, Longki Hanse sar alangsi tongdun. Alanglitum asonson Dhorom Amei along keklem seta monit atumsi la lammet amei la, lammet lamchong pangtang nangji. Lapen ke lammet lamchong helo Karbi akhei achethe. Lammet lamchong lo khei achethe pu. Labangso alam chinisi Dhorom Amei pen chelok, Jutang Amei pen chelok ang kedok kave Karbi Anglong lake Karbi achu-inis, Karbi akhei keklem asong japo asong pe tongdun abang ning sampiklo. Lasi alangliphan ta neli ahin pen ekdom ithi thini paniji alangphan chiningrilo. Joint Coordination Committee for Protection and Autonomy, thihek pen JCCPU asong atum pen DPCKA asai hem along pherangke amei kangni. Bangso pherangke amei along JCCPA convener Saising Rongpi, JACAS chairman Khorsing Teron, 24 plus organization convener Litson Rongphar, CCU convener. Laso pherangke amei along alanglitum pen kepachinipon song throk atum monsam alamdon kachetok clause 2.3 aputhak ningkang samse lapen kachekroidunde atum kachesongpon. APHLC, ASDC lapen ongdung hamphang asong atum kachesong ponlo. Prekjam arat pangri lapen ongdung hamphang asong atum isivet Longklam along kachesong rappetji aphan JCCPA atum pen sai klem ponpo. Rongrup along dam pen laso clause 2.3 aphuthak cheroktok amei kapado pon Karbi Anglong arat do-an ning isi pen kachesong rappetji aphan ta alanglitum pen kepachini ponthu. 2.3 abang along heno nailo pulo, lapen laso angbong pen an ke protest ta dolo, 24 plus pen chenglo, especially kadokave atum ta oppose dolo, pen nelitum abang ute Karbi Anglong pensi damsi, ASDC pen, JACAS, CCU, STL pen chenglo, nelitum Karbi Anglong atok amu damsi laso aputhak dam. Seta lapen batai batai appeal lo, media along dam pulo. Laso aputhak council asor nangtum ning chiri do, dosi keme, lapen laso abangke henodak ahormu apot lake nanglitum konane na kachingvai pen, opposition ma kachingvai pen, kadokave pen laso abang kachi-en si keme pusi. Lasi laso korke on masi atumi alangtum abang ta best accord pusi pulo. Lapen nelitum abangke labang kechokche pusi pulo, asonsi dolo. Lapen alangtum abang ta 14 October arni abangke Arboretum alongsi laso accord aputhak kadokave pen an asong do-an hangsi KAAC pen seminar isi bilo. Seta rat atum aning samse, lasi laso aning samse ajok pensi ako puthot nelitum kadokave ladak Karbi Anglong along kethe keding opposition a-leader atum do-an, ilitum along kethe kere pu do-an amonit aphan chehangsi, lapen hamphang asong aphan atum chehangsi, atumi pajuplongji aphan, paklardakji aphansi nelitum atumi seminar pilo, pen seminar along nelitum kadokave karjudun pen, kadokave pen ketheklong pen nelitum ladak nelitum asong pen, pen house pen atumi seminar pen ijak lamrai do, resolution do. Lasi laso resolution pen base kurisi. Sir, credibility question ma. Lasi non abangke nelitum abangke sincerely kaningje abangke ladak ke leadership ke kopiloma collective leadership dak ke 24 plus pen ta vanglo, ASDC pen ta vanglo, CCU pen ta dolo, HTL pen ta dolo, lapen ke akaprek atum ta aphan sita dak ke atovar abangke thuanglo, lake just isi coordinating organization jo. Coordinating kone non ke ka-protest ke laso clause, laso MoS against ke ka-protest ke 24 plus ta protest lo, APHLC atum ta protest lo, sita lahui kadokave a-protest, lahui kadokave keklem, lahui abangke kopiloma, it should be coordinated. Laso pacheton nangji. Inut klemvi, inut klemvong, lason te chokche, lasi laso pacheton nangji, laso kapachetonji aphan angri isi angdon isi kevanji abang aphansi laso committee ke keseng. Lasi un-an thek-an abangke lake aphrang ponji abang aphan nelitum la collective leadership. Nelitum roadmap, jitu nelitum roadmap. Laso a-movement kopunasi keponpo, ba ko-an nangdeng ansi kepalepo. La nelitum dia matha thek kali, si matha pon. Lake si short term a-movement keklem chot pen bangre chunche. Isi lasi long term aphansi dam. Lasi non ma nelitum uri sai sai po nuklik kali. Lasi labang ke chunche tik till the end. Ha, ejutkok mane chundet ane tiga so abangke itum ingtondedetji. Je kaprek atum matha nangne lake non uri sai sai si labang jutkokji. Even ruling party. Ruling party atum ason matha nangne. Je lason dolon ke alomso vet si lake non thurlo po alomso vet chokpo lason abangke. It will be long term. Relentless eta struggle, laso struggle abang. Lapen isi alam abangke, eta kotha ami hua, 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 hua. Jong ilitum ahin pen seminar mate isi consultative meet lapu rat ameipi kapadobom asonsi itum theklong, jasemet pet labangke clause 2.3 mate kedamtang MoS 2 lapen jasemet pet Sixth Schedule aputhaksi itum ke seminar padobom, halabangso along ilitum kachophabom speaker do-an lapen dak Karbi Anglong along hamphang asong pen chenglok kaprek kaprek atum kethe keding atum methang jongjong atum nangchetongdun atum dolo. Lapen Guwahati High Court pen sami senior advocate Mona Sarania kehai alangtum chetonglo, Dima Hasao pen chetonglo, lason prekjam penang social organization keklem atum nangchetonglo si jasemet pet alangtum aphan ilitum kero ta pajir kangtung. Lapen ajasemet pet atumi seminar along nelitum ahin pen labangso seminar dodet pen lahai chingsaidet, chethandet, chimumdet, kadokave alam chim cheparaidet pen pin ilitum non puthot tu kengkam kejor labangke labangso clause 2.3 aputhak non amat all party social organization labangso rat ameipi abang dak kachingvai ne halabang kenangsot, lapen labangso chunche tik abang atum labangso kachesong angkung abang ilitum lapusi dengpon ikbompo, lapen jasemet pet ilitum non labangso clause 2.3 chot Karbi Anglong along ke non nang langnam pulote son suri akesung si lapu nangkomchenlo. Si halabangso angbong pen ilitum Hemprek kehang mo, Hemprek akangthim labangso Article 244A labangso Autonomous State abang ta halaso abang ta ilitum penang ma kaprek atum aning nangchethe pen penang ningkan ningkan pho throk throksi ningkan kep ingkoi abang ilitum halabangso Hemprek kehang mas apso nangtonrem asonsi itum theklongsi labangso Hemprek kehang angkung abang ta puthot ilitum labangso Karbi arat chetopet pen ilitum labangso Hemprek kehang kacheto halabangso ilitum puthot pangchengpon thikpo, lapen det ra kalilang labangso Sixth Schedule along pen ilitum la Karbi Anglong along longle phelang pen cheklong nang Karbi akhei atum nangkesungdet nangkeboidet son suri akesung lo ta halabangso kachepajokji aphan abangke nelitum ahin pen abangke dode sangse si itum labang klempon ikpo. Lapen jasemet pet nelitum ahin pen labangso non apor lamthe nangchepaklardun kangtung abangke penang atum la atumi arat amei bi along abang monit nangchekhangdun atum dolo, amuka atum komane mei kebipon, komane song kimi amahang kapathektang lapu prekjam alam paklang pen rat aphan kapamanghu halapuson itum theklonglo. Sitame ahoklo jasemet pet Karbi Anglong along abangke komane song keseng ke-ong thong rat atum isi kamili, rat chari asong kono hamphang asong kono keseng thong halabangso ke isi kamili mate isi kamanghu abang dokok titi. Sitame non apor nelitum ahin pen abangke kopine song amahang kapathek pen kopine song aphan kirung vareji pu halabang kali the nelitum akabor-i abangke non apor itum a-Karbi isi Karbi Anglong along ke son suri akesung dong momen kachesongji abang anuttin kachesong pasan chomkrailo. Lapen non apor itum a-Karbi isi aphai masi bedo kalakha itum lakha orde aphai kijum itum Karbi angbong pen. Lasi non asap suwe a-Karbi abangke itum hamphang asong, nangli kopine political party, nangli rat chari asong, nangli komane dhorom, komane nangli kaprekjam lapuson thang chipupe pin pen ning isivet pen klem ra pen nangpo pusi itum jat la aso isi coordination committee neli ta 24 plus organization mesi represent lo, pu alanglitum ta ASDC pen ta alanglitum represent lo, pu prekjam organization, social organization alanglitum represent lo. Lason thaksi halabangke la jointly laso keklem an isi just coordination committee pu jon nelitum halabang kopine organization, kopine isi a-platform pu nelitum halabang nelitum jasemet kehok abangke kachingrum, kacheto lapen Karbi lapen Inglongso chepathe nangpo halabangsi nelitum ardi kipi jotsi halaso aphan ansose ephrang kevangjilang kemesen pen keklem kedamji aphan isi jakong kachitir ponji lapen isi arpu doreplo pulote mutum kethak damji aphan halabangsi singlo kopine song amahang apathek, kopine achatai lason amahang apathek pu halason abang thangnat kali. Lasi kachesong amo abangke ilitum ke sangselo lapusi itum dambompo, chejor ponbompo lapen rat det amang ta laso achatai pen itum anuttin anon apor Karbi pu chematha pen Inglongso pu chematha pen kacheto nai kenangsot kali pulote Karbi akhei nangkevirji ke ilitum nong. Bharatiya Janata Yuva Morcha Singhason Mondal Committee kachipatirpi ponsi hini angdeng Singhason MAC Cup Football Championship 2021 kachepate Disobai Chandra Singh Terang kapathu aklam alongsi Borjan FC Polling Station 108 lapen Langbirik Nodi FC Polling Station Right Wing 44 atum angbongsi angdung kiti kapathu kachepate ponlo. KAAC EM Amarsing Tisso arideng pensi Langbirik Nodi FC Polling Station Right Wing 44 atum aphan kehai anong-e pajir ponlo. Lapen labangso amei along Lumbajong Development Block BLCC Chairman Lawrence Rongpi, Singhason VDC Chairman Kensing Bey, Karbi Lammet Amei Inglongpo aro chunbang Harsing Tokbi atum chetongdun. Laso angdung kiti kepathu along lunsepi Manimka Kropi pen rat atum aphan jumisen jumisen alun parju pon. Football kepathu angdung kiti kachepate ingsamjin pen pachun ponlo. Manja pen Bidasing Timung, Karbi Longri Abirta. Labangso a-cup kepathu pini abangke final arni lo. Jasemet pet abangke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council along 26 a-constituency. Lasi a-constituency ta laso kepathu bi lapen akhirlo tangte ako CM Gold Cup along ako chepate. Lasi non ladak Singhason le 17 September kepathu kecheng lo, pini final lo, final abang nelitum kadokave chinilo, Borjan polling station, lapen abang ke dak Langbirik Nodi station. Lapen ke labangso kepathu along kat jasemet pet kepathu pi abang ke ladak ke Bharatiya Janata Party Yuva Morcha pen kepathu pi ponlo, lasi alanglitum ta la-an chepaduk pon alanglitum chero party lo. Lapen ke jasemet pet abang ke Sing Karbi Anglong Autonomous Council ilitum a-CEM sir Doctor Tuliram Ronghang kamatha pon mate Karbi Anglong arat aphan angsong ke ponji sports aji labang kabor-i labangso ajoine la constituency tin sitame 10 crores, 10 crores labangso fee field, stadium kadokave ta je Karbi Anglong ta aphi lode, Karbi Anglong ta aphrangsi dambom nangji pu kamatha pu CM along, along kome kadokave kepali stadium. Laso athengsi nelitum ta constituency. Laso kapachu ke aningkanvang ta bipon ber, lapen non tang than pon mode, pining abang ke, kehai aphan ke suri keplo, lapen apun aphan ke suri koilo, lapen moning abang ke kehai aphan ke lakh isi lo, lapen apun aphan ke 75,000 pusi neli pini abang pangdam. Nangke sir, pini football le patu bang jidang nang, ko kaprek kapatu ta bipon jidang. Kaprek kapatu ta mo, hala Yuva Morcha atum, nelitum ako final kali ra hai. Ta cricket kepatu si kami bipon nang, almost confirm lo ta. Cricket kepatu ta ako bipon. Lason ke ako Jilangso ta chu achiklo si nelitum la traditional kepatu, Hambi kepatu. Pini birta aphan si kangton pon iklo, dome thakme, kardom.